Tosnóimis mar sea le foireann Dhún na nGall agus foireann Michael Naughton. Gan dabht é seo an dara babhta leis siúd mar bhainisteoir ar an bhfoireann seo agus gach rath aige an uair deiridh, nós ag an aimsir a mbeidh amhlaidh an uair seo. Hegarty ag uimhir 6. Beifear ag súil le tréanthaispeántas uaithi sin agus teastóidh uaithi a drifiúr a chuimsiú, uimhir 11 ar a droim siúd, captaen na foirne, Niamh Hegarty agus í ag imirt ar an líne 40 slat sna tosaithe. McKinney agus Friel lasmuigh de siúd. Neart luas acu ach gan dabht. McMonagle istigh, uimhir 14 ar a droim siúd, an-chontúrthach ar fad is beidh sí ag súil le an-thaispeántas ó Ward agus Barrett ina teannta. Maidir leis an Ghaillimh mar sea agus féachfaimid ar foireann Willie Ward. Címid ansan a iníon Nicola, uimhir 6 ar a droim siúd, Cooney agus Heenan lasmuigh di agus beifear ag súil le tréanthaispeántas ón bheirt siúd. Téann siad suas síos na páirce de shíor. Istigh sna tosaithe tá cúpla athrú againn. Gortaíodh Lisa Gannon an lá faoi dheireadh, ghortaigh sí a gualainn agus tagann Mairéad Seoige isteach ina áit siúd agus uimhir 12 ar a droim siúd. Agus tá athrú déanach amháin eile againn chomh maith, Róisín Leonard, ní thosnaíonn sí sin, dá bharr san tagann Gillian O'Connor isteach ina áit siúd agus uimhir 18 ar dhroim Gillian. Coimeád súil chomh maith ar Louise Ward agus gan dabht captaen na foirne, Edel Concannon, istigh sa chúinne eile ach sin agaibh an dá fhoireann. Agus cruinn díreach Gaillimh ar an ionsaí agus cruinn díreach Cooney. Pas tugtha uaithi sin go dtreo Gleeson agus Gleeson á scaoileadh isteach sa chúinne i dtreo Gillian O'Connor, í ag cromadh. Kelly Wilson a d'iarraidh stop a chur léi. Wilson fós ann ag teacht trasna. Agus ar deireadh, éiríonn le captaen na foirne a aimsiú, Edel Concannon, agus sin tús iontach don Ghaillimh. Ón gcaitheamh isteach ó Yvonne Duffy an réiteoir, chuadar chun cinn agus pointe álainn. Luas maith leis an gclip ansin agus arís ag tosú ón líne leathchúil. Seo chugainn arís iad le Deirdre Foley. An leath-thaca ar chlé ag casadh siar, cúnamh á dh'fháilt aige ó Gráinne Houston. Is trasna an ghoirt leo anois le Hegarty agus neart spáis anois ag Teresa McCafferty. Íseal, cruinn. Agus iarracht ansan ar scór ach ar deireadh gheobhaidh McMonagle é seo agus casann McMonagle leis an gciotóg. Agus ceann faighte ansan ag McMonagle. Bhuel is cinnte go ndéarfainn ansin Marcus níos mó obair chruaidh ag teastáil ó Dhún na nGall leis an liathróid a oibriú isteach. Ana liathróid ar fad ansan isteach sa spás agus ag casadh ansan is ag tabhairt fé scór tá Amber Barrett agus arís bhíomar ag caint roimis an chluiche seo fén caighdeán athá ag na imreoirí athá fós ar an bpainéal seo, Amber Barrett ina measc. Bhuel is cinnte, an brat feicthe an uair sin agus thar an trasnán, feicfidh muid an athimirt ansin arís, curtha ann go slachtmhar. Agus beidh deis eile anseo. Sin liathróid ó Friel, tá sé sin aoibhinn ar fad! Ó! A leithéid de bháide! Róisín Friel! Chnoc sí an réidh ó McMonagle ach d'aimsigh sí, sin é an rud is tábhachtaí agus cad é mar chríoch! Dochreidte ach liathróid iontach curtha isteach ansin agus feicfidh muid Marcus an na pasannaí agus an cruinneas atá ann go Dún na nGall. Ní leath-thaca sa lár agus sin í Glynn Concannon anois, captaen na foirne thar n-ais i dtreo Hoey, Hoey íseal, Hoey báite san eangach! Bhuel arís feiceann muid ansin, tá na cúil seo ag tíocht thar a bheith sciobthaí, thosaíonn sé arís, thosaigh an ceann sin thiar sna cúil, an cic amach tugtha ansin ag Tina Hughes, Faighte ansin, chaithfeá arís a rá, Megan ansin, Glynn a fuair an liathróid amach, a rith chun tosaigh, a chuir na liathróidí ann, an pas faighte ansin tugtha ag Edel Concannon go Marie Hoey, ní dhearna sí aon bhotún faoi ansin agus cúl ansin ag Gaillimh. Trasna i dtreo Foley. Katie Herron ag féachaint in airde cad tá roimpi agus thar n-ais leo. Teresa Doherty trasna i dtreo Hegarty. Déanta go deas aici sleamhnú laistigh de Shauna Hynes. Agus anois pas i dtreo McMonagle. McMonagle i gcoinne Nicola Ward. Cad a dhéanfaidh sí? Casfaidh sí thar n-ais leis an fheasóg agus curtha thairis an dtrasnán. Ceann eile. Sin 1-2 anois faighte ag Yvonne McMonagle. Scór iontach faighte ansin aici agus chaithfeá a rá freisin, ag breathnú amach agus an méid éifeacht atá ann go imreoirí. Dhá phointe maith faighte go dtí so aici. McMonagle aimsithe aici. Is ní haon ionadh beirt a fheiscint i dteannta McMonagle ag tabhairt aire di. Peschke trasna i dtreo Hegarty. An éireoidh léi an ceann seo a dh'fháilt agus Hegarty ag cromadh agus an cic saor buaite ansan aige Niamh Hegarty. 2 phointe faighte cheana féin inniu aige Barrett. Barrett mar sea i gcoinne Tina Hughes. Barrett ag rith suas agus é sin báite aici san eangach. Bhuel, foireann Roinn 2, tá siad 2 phointe chun cinn ar foireann Roinn 1 is muid ag druidim i dtreo leath ama. Bhuel arís an cic éirice ansin is an taobh cineál ar dheireadh sa roghnaíonn sin ag Tina Hughes le dhul ann freisin ach Deacair leis an láidreacht ansin a bhí aici. Bhí an cúinne roghnaithe ansin ag Amber Barrett, bhí sí ag iarraidh dhul ar chlé ann agus an cúl faighte aici. Bhuel, é sin faighte aici díreach roimis leath ama. Fuair sí 1-2 i gcluiche ceannais na sraithe Roinn 2 níos luaithe i mbliana. Ward á chur san isteach i dtreo O'Connor. Cúpla rogha aici. Déanta go deas aici imeacht léi féin. Anois déanfaidh sí iarracht Ward a aimsiú, Ward ag casadh! Cad é mar thús leis an dara leath? Nicola Ward báite san eangach iad ar comhscór. Bhuel arís bhí an cúl sin ag teastáil go géar ó Ghaillimh. Feicfidh muid Gillian Ward, cheap mé go b'fhéidir go raibh an seans caillte mar níor tugadh an liathróid amach ansin go Olivia Divilly a bhí taobh amuigh di ach chonaic sí Nicola Ward os a comhair amach. Arís ceann eile buaite amuigh i lár an ghoirt ag Dún na nGall. McMonagle ag cromadh os comhair Ward. Spás cruthaithe aici di féin agus scór aimsithe aici di féin. Tá sár-taispeántas anseo tugtha ann go Yvonne McMonagle ansin agus í in ann casadh isteach. Tá Gaillimh faoi bhrú ansin leis na gluaiseachtaí atá ag tíocht isteach. Ach tar éis a bheith ciúin a dhóthain sa dara leath, níl mórán feicthe againn uaithi. Ach seo chugainn anois í, captaen na foirne. Pas álainn ansan i dtreo Hoey. Hoey ag casadh. Éiríonn le Ward a aimsiú thar n-ais i dtreo Concannon. Agus ar deireadh, spás anso aige Seoige! Mairéad Seoige, 1-3 anois faighte inniu aici, 1-1 le neomat anuas. Bhuel sin é, cluiche ciúin aici go dtí an gcéad leath ansin, go dtí gur fuair sí an dá chúilín ag deireadh an chéad leath ansin ach cúl iontach tógtha aici ansin agus í críochnaithe ann. Tabharfaidh sin an-mhuinín Gaillimh chun tosaigh. Ní leor a bheith ag brath ar McMonagle ach b'fhéidir gur leor má éiríonn léi. Agus cic éirice eile bronnta, triúr ina teannta, d'éirigh léi fós é a dh'fháilt agus cic éirice bronnta. Áfach gur b'in ceann de na rudaí go gcaithfidh siad súil a choimeád air. Éist le Barrett i gcoinne Hughes arís agus báite san eangach arís ag Amber Barrett. 3 phointe chun cinn arís. Neart muiníne aici ansin agus arís feiceann muid na scileanna difriúla a bhíonn ag teastáil ann don pheil Ghaelach. Barrett agus McMonagle chomh contúirteach do Dhún na nGall agus an-thionchar ar fad acu ar an imirt anseo. Ward anois amach chun cinn, Louise Ward, pas i dtreo Divilly, Divilly laistigh i dtreo Seoige, Seoige thar n-ais i dtreo Concannon, Concannon sásta an pointe a ghlacadh agus cinneadh ceart. An bearna san laghdaithe arís. Cinnte, agus arís, nuair atá Gaillimh ag cruthú na deiseanna sin, beidh siad sásta iad a thógáil ann. Ní raibh mórán spáis aici ansin, thóg sí an rogha ceart lena chur thar an trasnán. Címid ansan Róisín Leonard imithe isteach agus Mairéad Seoige ag fágáil na páirce. Gímid rud éigin ó Ghaillimh. Seo chugainn Maria Hoey ag déanamh isteach ar bháide trasna. Íseal báite san eangach ag Róisín Leonard. Tá sí i ngort 2 shoicind agus tá báide faighte aici cheana féin. Bhuel, labhair muid faoi na hathruithe agus athrú éifeachtach ansin, Róisín Leonard tagtha isteach, an cúl faighte ansin aici agus arís ní dhearna sí aon bhotún faoi an pas faighte, bhreathnaigh sí suas, phioc sí an coirnéal agus arís tá sé feicthe ann go minic le Róisín Leonard, cailín atá in ann na cúil a aimsiú. Niamh Hegarty, sleaschéim aoibhinn agus pas deas i dtreo McMonagle, buaite ag McMonagle agus cic saor bronnta agus buaite aici. Ó agus, bhuel. Cúpla slat breise bronnta ansan ag Yvonne Duffy. Agus cleasaíocht ansan ó McMonagle, níl aon dabht fé sin. Cosúil le an-chuid cluichí i bPeil na mBan ag teacht thíos anseo don cic deiridh, Maria Delahunty anuraidh le Port Láirge, an rud céanna a tharla di agus an cic deireanach faighte aici. 1-7 faighte go dtí so inniu aici. Inniu sí 1-8. An mbuafaidh sí an cluiche do Dhún na nGall? Déanfaidh! Yvonne McMonagle, cad é mar chluiche uaithi? Cad é mar chluiche lánstad anso againn i Longfort. Michael Naughton, thá sé ag ceiliúradh, thá na himreoirí ag ceiliúradh, thá imreoirí na Gaillimhe croíbhriste. Agus foireann san í, laoch na himeartha, laoch Dhún na nGall, Yvonne McMonagle.